Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, dŏ mơ̆n tơm ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng ƀing pô juăt tui Ñu tui anai: Pran jua gih anăm bơngot ôh, đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai, hăng đaŏ gưt bĕ kơ Kâo mơ̆n. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih dŏ, plă ƀu djơ̆ tui anŭn Kâo laĭ laih kơ gih. Yua kơ Kâo nao pơprăp anih brơi kơ gih. Hăng tơdah Kâo nao pơprăp anih brơi kơ gih, sĭt Kâo amra rai dơ̆ng kiăng kơ tŭ gih tôm Kâo. Đah mơ̆ pơpă Kâo dŏ, gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Hăng pơpă Kâo nao, gih thâo jơlan laih. Tôma laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi ƀu thâo pơpă Ih nao, hiư̆m gơmơi dưi thâo jơlan? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Kâo pô yơh jơlan, hăng tơlơi sĭt, tơlơi hơdip. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao pơ Ama, plă ƀu tơki ôh pơ Kâo. Tơdah gih thâo Kâo, gih thâo mơ̆n Ama Kâo. Mơ̆ng anai ƀing gih thâo Ñu, hăng ƀuh laih Ñu. Philip laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa, anŭn djŏp yơh kơ gơmơi. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sui thun yŭn blan laih Kâo dŏ tôm gih, samơ̆ ơ Philip, ih ƀu thâo krăn Kâo ôh hă? Hlơi ƀuh Kâo, ƀuh laih Ama. Hiư̆m ih laĭ: Pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa? Ih ƀu tui gưt ôh Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo hă? Dŭm hiăp Kâo laĭ kơ gih, ƀu djơ̆ Kâo laĭ mơ̆ng Kâo pô ôh, samơ̆ Ama yơh pô dŏ amăng Kâo mă bruă Ñu. Đaŏ gưt bĕ kơ Kâo, Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo. Plă ƀu tui anŭn, Kâo đaŏ gưt bĕ yua kơ dŭm bruă anŭn. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, hlơi đaŏ gưt kơ Kâo, dŭm bruă Kâo ngă, ñu amra ngă mơ̆n, hăng ñu amra ngă dŭm bruă prŏng prin hloh kơ anŭn dơ̆ng, yua kơ Kâo nao pơ Ama. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi Khua tal rơma bơyan Paskha. Samơ̆ truh ta anai, črăn 14 tơlơi mơak klă mơ̆ng ơi Yôhan čih anai. Ñu bơyan, črăn 14 či laĭ dŭm tơlơi Yêsu Khua ngă hăng pơhiăp amăng sang ƀôdah anih ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč. Anih ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč anŭn či laĭ phòng tiệc ly yơh anŭn. Hăng ta thâo laih amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč, Yêsu Khua pơjing bruă hơduah bơni amăng drơi dah Ñu pô. Hăng Ñu laĭ hăng ta: Čơkă tŭ mơƀơ̆ng, čơkă tŭ mơñum. Hăng gih ngă bĕ bruă anai kiăng kơ hơdơr kơ Kâo. Anŭn yơh, samơ̆ sang ƀơ̆ng huă tuč rơnŭk anai anŭn jing mơ̆n sang anih Jua Adai trŭn rai. Tui hăng Yêsu Khua laĭ laih hlâo, ƀuăn brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh laih ñu tŭ añ djai tơnap, či laĭ ñu lui ñu pô yơh anŭn. Hăng anŭn ñu tŭ Jua Adai, kiăng ñu jing hông hang hăng tŭ Jua Adai bă blai. Ñu jing jua pơhơdip. Hăng ñu jing jua anŭn yơh ñu hơdip glaĭ mơ̆ng Jua Adai. Hăng anŭn Ama Adai pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông kơ ñu, anŭn yơh bruă ñu đĭ pơ adai anŭn. Kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai Ama ƀuăn hăng tuh trŭn. Anŭn yơh Jua Adai trŭn rai ta laĭ. Anai yơh ta mŭt amăng anih ƀơ̆ng huă tal tuč rơnŭk anai. Kiăng kơ mŭt sa hrŏm, hrŏm hăng amĭ Maria iâu laĭ dŏ čang tơguan kơ Jua Adai trŭn rai. Ta thâo laih, Yêsu Khua hơdip glaĭ ñu dŏ tŏm ƀing pô juăt tui ñu 40 hrơi. Giŏng anŭn Ama Adai pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông kơ ñu. Đĭ pơ adai yơh anŭn. Hăng 10 hrơi tơdơi Jua Adai trŭn rai. Hăng amăng 10 hrơi anŭn, duarơpăn hrơi, khul jơnum mơ̆ng blung mŭt sa hrŏm hăng amĭ Maria iâu laĭ Jua. Hăng truh pơ hrơi tal 10, Jua Adai trŭn rai hăng ƀing gơñu. Hăng ta thâo laih, hiư̆m ƀing gơñu jing laih. Khĭn yơh, hmâo ai hơtai yơh, pŏk amăng yơh, kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Jua Adai jing pran kơtang Ama Adai brơi kơ ƀing ta. Jua Adai jing tơlơi kơhnâo đŭt hlah Ama Adai brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, amăng dŭm hrơi anai, ta pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, kiăng kơ ñu pơbă ta hăng Jua Adai. Brơi kơ ta hơdip mơ̆ng Jua Adai, ƀu hơdip mơ̆ng jua lŏn, jua mơnuih tah, biă dah hơdip mơ̆ng Jua Adai amăng djŏp mơta. Anŭn yơh, ta jing mơnuih phrâo, mơnuih hơdip glaĭ. Hơdip glaĭ amăng tơlơi hơdip Khua Yang Adai, či laĭ tơlơi hơdip mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi phrâo ta. Anŭn yơh rơkâo ƀing ta kah hăng anŏ mŭt sa hrŏm hăng amĭ Maria, anŭn yơh blan rơma anai. Mŭt sa hrŏm hăng amĭ Maria, iâu laĭ dŏ čang tơguan kơ Jua Adai. Iâu laĭ kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai trŭn rai amăng ƀing ta. Sĭt yơh, Yêsu Khua brơi Jua Adai laih kơ ƀing ta. Samơ̆ tơlơi anŭn ta čơkă tŭ nanao, ƀu lui ôh, iâu laĭ nanao, ƀu lui ôh, kiăng kơ dưi čơkă tŭ Jua Adai. Anŭn yơh ta jing ană Ama Adai. Ta hmâo tơlơi hơdip glaĭ, tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip mơyang, tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Jua Adai. Bơni kơ Yêsu Khua Ama Adai, bơni kơ Pô Jua Adai, bơni kơ amĭ Maria, rơkâo amĭ Maria iâu laĭ hrŏm hăng ƀing ta, gum brơi kơ ƀing ta. Amen.